Кэтэспит бэрээдэкпит таҕыста. Бэҕэһээ от ыйын алта күнүгэр. Аха, онно бу аҕыйах хонугунан оттон отборга тыа хаһаайыстыбатын министерствота бирикээһэ тахсыаҕа. Онно оттон конкурспут докумуонун хомуйааһын саҕаланыаҕа. Бу манна оттон хаҥа бэрээдэккэ критерийбит олох аҕыйаата. Биэс эрэ критерий хаалла. Былырыын холобура тоҕус критерий баар буоллаҕына, быйыл биэс эрэ хаалла. Дьон кыттарыгар возможность бэрилиннэ. Былырыыҥҥаттан ханнык критерийдэр суох буоллулар диэн сөп. Приоритетность диэн суох буолла. Приоритетностька холобура былырыын баал охсор этэ, холобура сүөһү өттүнэн дьарыктанар киһиэхэ 10 баал, овощеводствоны или атын көрүҥүнэн дьарыктанар буоллаҕына 8 баал игин диэбит курдук этэ. Ону холобура быйыл ити критерий суох буолла. Онон кытталларыгар любой отрасльга холобура кытталларыгар блин шанс баар курдук көһүннэ ичи өттүгэр сөп. Онно буоллаттан сүөһү ахсаана, сылгы ахсаана диэн суох буолла быйыл критерийгэ отборга уонна сельхозтехника суох буолла. Былырыҥҥа былырыҥҥы курдук эмиэ ол сельхозтехникабытын дакаастыыр докумуон хомуйар наадата суох буоларыттан эмиэ үчүгэй буолла. Биһиэхэ курдук туох конкурска кыттыан баҕалаахтарга докумуон хомуйар докумуон холобура хомуйааһына аҕыйаабыт курдук буолар буоллаҕа дии. Биэс критерийбитигэр холобура туох хаалланый диэн үлэ миэстэтин таһаарыы хаалла обязательнай уонна буоллаҕа бэйэбит хаччыбытын угу хаалла. Бу манна холобура оруобуна холобура 10 бырыһыаныгар буоллаххытына баал ааҕыллыбат диэн буолар. Холобура сөп оруобуна 10 онтон 11 уже 11 11-тэн тахса баал бырыһыан бэйэҕиттэн хаччы бар буоллаххытына уже соответственно баал ааҕыллан барар. Ити порядокка барыта баар. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотын биригээһигэр эмиэ тахсыаҕа, ону бары сайтын ыламмыт көрөөрүҥ. Онно үһүс критерий окупаемость хаалла. Бу окупаемость оттон бизнес-планы кытта сибээстээх. Онон бизнес-плаҥҥытын үчүгэйдик көрүнүҥ. Так, төрдүс критерий сир сир хаалла. Оттон тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар киһи обязательно оттон сирдээх уоттаах буоллаҕына сүөһүтүн, сылгытын иитэр кыахтаах буолар. Онон ити сир критерийэ хаалла. Уонна оттон производственный объект диэн хаалла. Бу кыттааччыга производственный объектээх туруохту диэн ол критерий биэс критерий хаалла.